Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi program yapadera. Some breaking news that we are receiving at this hour concerning the Vice President of the Republic of Malawi, Dr Saulos Klaus Chilima. Koma kuti tiyikambirane nkhani imeneyi, ndawayitana station manager radio, Abusa Wayana Chunga. Tikulandireni, abusa. Ndaitananso station manager TV, Abusa Wanda Msisha. Tikulandireni, makosana. Chimene tabwerera pano nchakuti Vice President ananyamuka mmawawu kupita ku Mzuzu kumene amakafuna kukakhala nawo kumaliro a malemu Ralph Kasambara. Ndege imene inanyamuka ku Kamuzu International Airport imayenera kutera ku Mzuzu 10 minutes past 10. Ndiye ndiyambire pamenepo kuti what are we hearing? Ndiyambe ndinu, Awanda Msisha. Malingana ndi malipoti amene tili nawo, ndege imene itachoka ku Kamuzu International Airport kuti ikatere pa Mzuzu sidatere nthawi imeneyo chifukwa cha vuto la zanyengo. So nthawi imene amayembekezera kuti itereyo sidatere. Akuti adawauza kuti abwerere, kuti sakwanisa kutera. Kuchokano nthawi imeneyoyo Sidakwanitse kutera ku Mzuzu? Pa Mzuzu. Chifukwa chani? Chifukwa cha vuto la zanyengo. Yes, nyengo inali yovuta kuti atere pa Mzuzu. Zimachitika ndithu, maulendo a ndege amatha kuwuzani kuti, "Ah, nyengo sili bwino pano, simungathere kutera." Nthawi zina amakuwuzani mudikire mwina, kapena pena matha kupita ku ujen, kukatera malo ena. Koma ndege ya Vice President sidatere pa Mzuzu nthawi imene amayembekezera, 10 past 10. And malingana ndi maripoti amene tili nawo, anthu amene tayankhula nawo akuti adawuza kuti abwerere nawo. Pamenepopo pameneno I think ma events enawo anayamba kuchita unfold. So what are we hearing, Wayana Chunga? Choyamba chimene tikumva ndichonena kuti tangoona press release imene yachokera ndithu kuboma. I'm sure by now And I think let me read it. It would be good if you read let, it. Let me read Yes. it. This is a press statement imene it just been issued the past 10 minutes kuchokera kwa Madam Colleen Zamba, amene ndi Secretary to the President and Cabinet. "The Office of the President and Cabinet wishes to inform the general public that Malawi Defense Force aircraft that left Lilongwe today, Monday, 10 June 2024 at 9:17 hours, carrying the Vice President, the Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, and nine others, failed to make its scheduled landing at Mzuzu International Airport at 2 minutes past 10. All efforts by aviation authorities to make contact with the aircraft since it went off the radar have failed this far. As such, the commander of the Malawi Defense Force, General Valentino Phiri, has since informed His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera of the incident, and the President has since cancelled his scheduled departure for the Bahamas and ordered all regional and national agencies to conduct an immediate search and rescue operations to locate the whereabouts of the aircraft. The public will be updated of any developments on the situation as facts are established." That's Madam Colleen Zamba. Nakudulani because you refer to this press statement. Yes. Choyamba mafuna ndinene kuti zinthu zotere zikachitika, anthu amayankhula zinthu zochuluka, ndipo alipo ena amene amangopanga post zinthu. Kwamuna kungowapempha Malawi kuti nkhani iyi njofunikira kwambiri, ndipo ndi nkhani yonena kuti siyofunikanso chibwana ayi. Ndi nkhani yonena tiyeni tidikire iwo amene ali adindo, amene ntchito yawo ndi imene ingathe kutithandizira ngati yofufuza za ndege imeneyi, kuti timve kuti atiuza zotani. So tiyamikire kuti aboma so far they have come out, chifukwa pakakhala kuti pa information gap, akhala kuti sakunena china chilichonse, aliyense amangoyankhula china chilichonse and zimabweretsa panic. Uyu ndi Vice President of the nation. You cannot allow so much speculation to come in. Pamafunika kuti information izituluka. Koma tinene kuti information imenenso mwina tayimva so far Ndionena kuti nthawi imene ndege imayenera kuti ifike sinafike. So pamene popo ndikuti pali zida zimene amagwiritsa ntchito. Tinamvapo Chizungu chakuti radar. Awa ndi makina amene amagwirizana ndithu kuti kuchoka ku ndegeko kumakhala transponder, ini ngati magnet, kuti ama zimagwirizana ndithu kuchoka ku ndegeko ndi uku enawo ngati ku airport nkumatha kulumikizana, koma they've lost contact, sakutha kulumikizana, sakutha kuyankhulana nawo amndege imeneyi. Number two, nkhani ina imene tikumva ndionena kuti ena atiuza, very trusted sources but so far unverified, kuti transponder ena kupanga pick, amatha kupanga pick unena kuti ikukhala ngati mwina around Chikangawa area. Still not verified and still not official, but ndi suffice to say kunena kuti a president apa anena mkalata kunena kuti achita order all relevant government authorities kuti ayambe kupanga search for this plane, including mphekesera zimene zikumvekazi zonena kuti ka transponder ikumvekera kuti they must go into that search mode. Ndimafuna amsisha muthirirepo ndemanga za transponder. Mndege muja muli ma machine, titaona tikachipangizo kamene kamanena kuti ndili pati, eh? Ndekuti kamayenda muja kama blinka, ndi radar ije imaona kuti ikwenda, ikwenda, ikwenda apa. Ndeno kachipangizo kamene kaka kamanena pamene pali ndege. Ndi malingana ndi anthu amene tayankhula nawo, amene akunenera chunga kuti ngakhale tikhozonena pano pati nzosasimikizika, koma anthu atiuza kuti kamene koko kamene kamanena kuti ndili pati kakunena mene ndegeyo ili, mokuti anthu ena Kamene kakunenako ndika ndege imene anakwera a vice president? Yes. Okay, ndiye kakunena kuti cha kuti ka around Chikangawa. Moti anthu amanena kuti akupita kumene akuyamba kuyang'ana kuti ndege imene ili kutiko, akupita ku Chikangawako, ndi umene akuyamba kukapanga search around that area. Nde pamamveka kuti pokuti tilibe ma helicopter padakali pano, amene amapita awo amapita pa magalimoto, komanso panali mapulani ena kuti abwereke ndege, tachite hire ndege inake kuti athe kupita, kuti nzophweka kuyang'ana kuchokera mwamba kusiyana ndi kumayenda m'mapazimo, which is chinthu chinanso choti ngati dziko panopa nthawi zambiri zimapezeka kuti zikachitika zinthu zina zimatichita expose kuti sitimakhala anthu okonzeka mwina ku zinthu zadzidzidzi ngati imene zachitikira papamu, kuti ngati dziko tilibe mwina helicopter ya msangamsanga yakuti ikanatha kunyamuka ndi kuyamba kumasakasaka kuti kodi ndege imeneyi ili Mwina, pati. Mwina anthu amene akutionera panopa angafune kufunsa kuti kodi ndege ili pati? Yes. OPC akunena kuti a president alamula ma agencies kuti asakesake. Kodi ili mulengalenga ndege ya vice president? Do you know ili pati? And you're bringing in issues za transponder. Yes. I wanted you to for momveka bwino kuti amene akuitsatira nkhani amve kuti kodi muti chani? Chabwino. Yeah. Tiyankhule ndithu mosabisirana, Malawi, kuti at this moment, nyengo inoyo, kuyankhula kuti ndege yagwa kapena kunena kuti ili mlengalenga will be speculative. And zomwe zija ndimanena obanda kunena kuti ndi nkhani yayikulu. Ife ngati Times Group tikudziwa kuti ndife a big media house imene anthu amatikhulupirira. We can't just rush to say that. Koma anthu ena mphekesera ena kumanena kuti transponderyo akuipanga pick from the Chikangawa area. Ndiye mmene ananena anzanga kunena kuti chifukwa chonena kuti tilibe ma helicopter, fika anzathu amatha kukhala ndi ma search helicopters, amatha kupita pamene muja. Koma kumbukiraninso kuti the weather has not been very good. So nthawi zonse weather ikakhala kuti sili bwino, nyengo ikakhala kuti sili bwino, search imavuta kwambiri kuti muchite locate. But suffice to say kuti transponderyo eventually they are going to get to it. Kungoti ngati mukuyendera magalimoto, ngati ili panena kuti mwina palibe msewu, ndi kuti mujombaso ena they have to walk by road, which is unfortunate. Koma panopo ndimafuna kuti tinene kuti iwo amene apita maka wa Malawi Defense Force, poti ndegeyi tizikumbusana ndi ya Malawi Defense Force. In fact, pali chithunzi chimene chayikidwapo amene akuonera kuti angoona kuti ndegeyo ndiyangati Can imene. you give us a clear view ya ndege imeneyo pachokha, so that, because pali mafunso onjezera? Yes. So it's not exact, si iyi, koma ndiyangati Dornier. Tikamati Dornier, ndege yake timakhala tikukamba ndege imeneyi. Ndiyakale ndithu, it's an old plane. So I wanted to say kunena kuti panopo I think Amalawi nthawi zina tizitha kuyembekezera for official information. Ndi nkhani yayikulu mengeta ndabweresa kale, sitikudziwa kuti kodi ili mwamba kapena ili pansi, but so far zikuoneka zonena kuti we have lost contact. Chimenecho it has been established as a fact. Number two, palibe amene akudziwa kumene ndege ili. But pali ma zifukwa ndithu zoyenera, zokwanira, zonena kuti tikachite search mwina dera la Chikangawa. So far that's what I think we can be able to speculate. Yeah, tikati we've lost contact, tanthauza kuti ndikuti palibe amene akulankhulitsana ndi anthu amene ali mu ndege. Remember, muli anthu 10 imene mwe muli a vice president plus anthu ena 9, ndikuti phatikizapo oyendesa. Do we know amene anaperekeza vice president? No, for now maybe we don't have their names. So, komano ndikuti sakutha kulankhulitsana nawo. That's why zikukhala zovuta kuti tineneretu panopa kuti kodi anthuwa ali patipati. Nchifukwa chake timanena kuti awa amene amatitsina khutu, oziwa za ndegewo, amene amanena kuti chida chimene chimanena kuti ndege ili pati chikuonesa kuti chili dera limene lolo. Nchifukwa chake anthu akupita ano kuti akayang'ane kuyambira kumene koko kuti kodi kuli zotani kumene koko. Ndi ndege ya mtundu wanji, Dornier, ndipo munanena kuti njakalekale? Mukuidziwa motani ndegeyi? It's an old plane. Amene mwina anzathu maka Malawi Defense Force atha kuvomereza kuti ife tinayamba kugwiritsa ntchito Dornier kalekale. Ine ndimakumbukira kunena kuti even ifeyo tili ana, Dornier was being used at that time, and that's some time back. Even early 90s, early 90s, Dornier was still being used in Malawi. So it's a plane that has been here and around for quite some time. Ndi ndege yonena kuti it's more of a transporter plane kwa asilikali. And ndege yonena kuti even mukalowa mkati, it's very rugged. That's the word I would use. Even mipando yake, it's not the one of the most comfortable planes. It's not. No, it's not. I've seen the inside. It's not one of the most comfortable planes in terms of inside, chifukwa ndi ndege yakwa ndi asilikali. Amagwisa ntchito transportation. So terekeze utakhala utafuna anyamule asilikali, afuna akasiye dera lina, amatha kuwatenga. Nanga asilikali omachita kupanga mipando yonena kuti ikhale so comfortable? Ayi, because you should be also mwina ngakhale kuchosa mipando ija at some moments. So tinene ndithu kuti ndi ndege imene ngati dziko takhala nayo nthawi yayitali. The other point imene mafuna kuti ndinene pa nkhani ya za ndege, ndionena kuti maybe so time has come kunena kuti tizikamba zinthu zinazi mosaopa komanso mofuna kuthandiza ndi kumangira dziko lathu. Ananena anzanga apa kunena kuti if information imene ikutipeza kuchokera kwa anzathu amene tikuyankhula nawo ku MDF kusonyeza kunena kuti palibe ndithu helicopter yokuti ithandizire kukapanga search, which is very unfortunate. So mwina tingonenanso kunena kuti those are some of the areas zoti tizitha kumakhala kuganizira, nkumanena kuti nthawi yonse ija ya cyclone, mukumbukira timabwereka ndege. So it has been the trend of Malawi banda kuti kumachita kubwereka ndege nkupanga zoterozo. Mwina not the best. We're hoping maybe maiko amene ali ozungulira nafe akamva nkhani mwansangasanga, they may be able to deploy mwina ndege zina kuti atithandize for the search ngati takhala kuti we are not being successful. But so far that's what I can say about the Dornier. Ngati mukungotipeza kumene, some breaking news that we are receiving here at Times headquarters in Blantyre. Ndege imene yanyamula vice president Dr Saulos Klaus Chilima imayenera kutera mmawawu, 10 past 10 mmawa, ku airport yathu ya Mzuzu. Iwowa amapita ku maliro a maremu Ralph Kasambara amene thupi lawo aliyika m'manda lero. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Ndiye tikumva kuti chifukwa choti ku Mzuzu airport sikuli bwino kwenikweni, kudachita chifunga, adakanika kutera ndipo ndegeyo idabwerera. There were also reports kuti mwina inapita ku Karonga, but we are yet to independently confirm. What we have also been told at this hour nkuti the president wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, auzidwa za kusowa kwa ndege imeneyi. Amene onyamuka mdzulo buno kupita ku Bahamas ati sanyamukanso, ndipo aChakwera alamula mkulu wa asilikali ankhondo, General Valentino Phiri, kuti apeze njira kuti asakesake kuti ndege imeneyi ili kuti. Michael Zamba akunena kuti ndege imeneyi idasowa pa radar, inu mukuti chizungu chake radar. Ndipo idasowa itangonyamuka, itabwerera kuchokera ku Mzuzu, itakanika kutera. What are we hearing this far, Wayana? Pano anzanga onse okhanga takulanda information yomweyo, koma panopo talandira mayina. Mayina amene Ali mu ndege. Anali mndege imene. Ali mu ndege. Ali mu ndege Ali mu imene. ndege. Yes. So tinenebe kunena kuti at this moment we is not official information. Passenger list yo akuti munali kapena muli Saulos Klaus Chilima, Madam Mary Chilima, Mr Lucas Kapeni, Mr Chisomo Chimaneni, Miss Gloria Mtukule, Miss Chanel Zimbili, Mr Dan Kanyemba ndi Mr Abdul Kingston Lapukeni. Ndekuti a total of 9. Nine. I would say. Adzimbiriwo. Apapa ndi anthu 8, ndiye kuti maybe Adzimbiriwo. ma- Adzimbiriwo. ma crew members. Akhoza nda ashaniro. Eh, Ashanil Dzimbiri. Awa adakhala First a first lady. Yes. Okay, anali momwemo. Yes. Chabwino. Wanda Msisha, tikambeza Mzuzu Airport. Yes. Ndi airport ya mtundu wanji? Apa kuichita refer ngati international airport. I don't think kuti ndi international airport. Ndi airport yofunika kuti italandira ndithu kukonza kwakukulu. I have been there a couple of times. Imafika nthawi ikafuna kutera ndege, anthu ena amakayima uko kumathamangisa agalu kuti asaduse pa airport, and izi sindikunena mosinjirira, koma ndi Mtolankhani wathu Sam Kalimira is standing by. I don't know if we can call him kuti atifotokozere the status of Mzuzu Airport. We can. We can, yeah, kuti anthu angochita appreciate. But I think nkhani ya zanyengozi ndi malo ngati mene makhalira airport ang'onoang'onowa, kuti mwina ma facilities ake so mwina si abwinobwino, zimakhala zinthu zokuti I think it was a good decision kuti mwina asatani, asatere, kuti abwerere. Komano momwe tikunena mobwerezabwereza, PK, Brian, this is nthawi yofunika kuti we really need to manage information bwino kwambiri, chifukwa choti mitima ya anthu ambiri Amalawi afuna kuziwa kuti chikuchitika ndi chani. So yes, timafuna tidziwe chikuchitika ndi chani, but we must also allow kuti anthu atiuze zinthu zenizeni zogwirika. Usafuna kukhala munthu othamangira kungotsegula kamwa yako unena zinthu chifukwa chokuti uli under pressure. That's why ife ngati Times, just to agree with what Wayana said, we are mindful kuti Amalawi ali ndi ufulu odziwa, but we are also mindful of our responsibility kupereka accurate information at all times Sitikuchita phuma. and to avoid kungokhala ndi kuti like tikukakamizidwa kuti tiyankhule. So pali zina zimene sitinganene kufikira zitatsimikizika kuti zimene zozoti ndi zoona zenizeni. Yes. Sure. No, I think you have said it. Mwina just to add kunena kuti pokafika ife kufika ngati pano, ndotayipirana mafoni ndi anthu ochuluka, Ochuluka, anthu osiyanasiyana, kwambiri, yeah. koma pali information ina yonena kuti timakhala kunena kuti mwina nthawi imeneyoyo you can't be able to say it. Yes. Ayi, ngati mwango tipeza kumene, ndine Brian Banda, ndili ndi Wayana Chunga komanso Wanda Msisha. Some breaking news happening in the country as we speak right now. Ndege imene akwera a vice president a dziko lino la Malawi, Dr Saulos Klaus Chilima, yasowa pa radar, sikuoneka. Ndipo inalowera ku imalowera cha ku Mzuzu, inalephera kutera ku Mzuzu chifukwa chakuti kumeneko nyengo sidali bwino. Ndiye akuti idabwerera, ndi itabwerera kwapezeka kunena kuti sikuonekanso kuti ili kuti. Wanda Msisha and Wayana Chunga akunena kuti they are talking about Transponder. Transponder. Transponder, yes. Yeah, transponder. Kuchitira ina amene angotipeza pa njira, because tikukwangula tsopano. Wanda Msisha, can you just break it down for us on the issue of transponder? What are you hearing? What we're hearing as of now ndiokuti they are able to pick the transponder, kutanthauza kuti akutha, ndanena kuti transponder yo nkachinthu, tine kuti kachani kodi, kachipangizo kamene kamakhala mu ndege. Ndege ina iliyonse imakhala ndi chipangizo chimene chimanena, "Ine ndine Brian Banda, ndikudusa mbali yakuti yako." "Ine ndine Wayana Chunga." Ndege zija umaziziwa malingana ndi ka transponder ako. Ndi malingana ndi anthu amene timalankhula nawo tisadabwere pano, and munali, you're there. Tinakatha kubwera msanga. Eh, tikanatha kubwera Koma msanga. timayenesesa We wanted timabwera to get kunoko the facts. Yes. Ndiye amatiuza kuti akumatha kukaya kamene kukuka kuyankhula kuti kali around Chikangawa area, mokuti anthu amene akusakawo kumene akupita padakali panopa, we can competently say kuti akupita ku around Chikangawa area yo, kuti ndikomwe akayambire kufufuza kuti kodi ndege imeneyi ili potani. Ndikukhulupirira kuti Unless you have some, ndaona muyang'anayang'ana pa phone pa, unless you have some new information. No, you remember ndinazanenapo kuti my early 90s, I remember witnessing Dornier. Ndithu apa ndimangopeza information kuti iyi ndi ndege imene inayamba kupangidwa around 1983, koma by 1998 anatachita phase off in terms of production. So far ndi ndege zochepa, ma Dorniers amene they're in circulation pa dziko lino lapansi, less than 100. Nde mangofuna ndinene kuti mwina pomaliza kumbali yanga, Mwina musanamalize, I wanted us to bring in Sam Kalimira just to give us an idea ya mmene kudachera lero Mzuzu. Posalankhula za nkhaniyi, koma kungofotokoza kuti kudacha bwanji ku Mzuzu, ndipo kodi bwalo la ndege la Mzuzu ndilotani? Sam Kalimira. Ndikumva mzanga Brian. Ndinene kuti mmene kunachita kuno ku Mzuzu lero lino, kunacha ndithu mwaukali kwambiri, chifukwa kuti udzulo usiku kwakhala ndithu kugwa mvula ya mawawa ija komanso ya mphepo kwambiri. Limati kuwaza asinaka basi mphepo ibwerepo choncho mpaka ndithu mmene kumacha kummawaku. Nkhani yake ndithu ndithu yomweyo ndithu ina kuti kuna ndithu mphepo komanso mvula. Ndiyeno udziwa kale kumachitika mashawa, kumakhala kuti kuchita kuti mbuwu ndithu. Ndipo tinamva zona kuti vice president akubwera kuno ku chigawo cha kumpoto kuti imene akhala pamaliro a malemu Ralph Kasambara. Koma noti unene kuti mwina kungopeka picha ya nkhani ya kuchikangawa. Chikangawa ndi nkhalango imene ndithu tuna pano kuti inda inatha, komabe kuli mbali imene kuti mitengo yochuluka. Ndiyeno ukamayenda mmene momo, ngati kugwa mvula, kukakhathu chipati chifunga ya mpaka chifunga. So kuyambira mchikangawa muja ukamabwera kuti ukulowa muno mu mzinda wa Mzuzu, ndithu kachifunga kaja kamakhala kakupitirira ndithu. Ndipo kukakhala kuti mawawa, kumakhala ndithu ngati kuchita thuka ndibadiba ndithu mpaka ndithu muna mvula ija ithe, mpaka ndithu kuwale, ndi mpaka ndithu zili bwino. Ndiyeno kunena kuti kuwala kwenikweni kuti taona kadzuwa, it was around chama around 3 4 mbaitaona ndithu ngati kadzuwa dzuwa ndithu. Kumacha kumako usiku kunali ndithu ngati kachifunga plus mvula kuno mumzinda wa Mzuzu imene nda kunachera. Dzulo ndiye kudacha bwinobwino, chifukwa tinaona ndege ina inatera kumeneko. Ya, dzulo inde kunacha bwinobwino, komanso tikucha kuti mpaka nakuti kucha kuwala kuti bwanja. Koma bene ndithu lero lino ndimene kulikhala ngati kwakalipa kwambiri, mvulayi plus ndithu chifunga. Tikuzonena kuti mmene imagwera mvula, imagwera idziona kuti usati kuti po yamphamvu ija, ndingoti wa basi kusiya ndi kuti kasika ndima tione mitambo choncho, kuti tione dzuwa kapena kuwala pamene kumakhalira. Lero kumavuta kufika dzuwa. Chabwino, Sam Kalimira speaking to us kuchokera ku Mzuzu, kungotifotokozera za mmene kudachera lero ku Mzuzu. Wanda Msisa, your last thoughts at this one, kupera kuti tikhati kubwera mwina throughout mwina throughout the night, as much as we hear from OPC komanso our sources, what would be your concluding remarks as we wind up this hour? Ndimafuna ndinene pamenepopo kuti I think ndi nthawi yokuti anthu amakhala akuyang'ana kwambiri kuti atolankhani tiuzeni zikuchitika ndi chani. Ife ngati Times, we promising kuti tibwera kumawuza Malawi mmene information ikubwerera, kuti tikhale ndi chithunzithunzi kuti kodi tili pati, tikuyenda bwanji, komanso kuti tiziwe zoona zenizeni. Pempho ndi lomwe lija amene ananenera mwina mzanga wayana kuti akuluakulu, iyi ndi nthawi yokuti we have to be sensitive. Tisafune kukhala gowani kumalemba. Anthu panopa aliyense amene ali ndi smartphone akulemba zinthu. Yeah, aliyense amangoti amangoti kukacha, kaya ndi for the sake of numbers, kufuna kaya kuti panja chani. Ino akumakuchitani Obanda, congratulations. kupita chani, mwabwerera ku State House, kaya mwapanga bwanji. Zuchokera kuti zimene? Anthu kumatifunsa kuti no, Brian is very much at Times tili nayo here, you are. Komano ndi nthawi yokuti maybe kuchoka kumene ku this issue, this is a very big issue. Tikuyenera kuti tikhale sensitive. Kuli anthu amene ali concerned. Ndetiyeni Amalawi tisunge chikhalidwe, sitingamachezi ndi nkhani ngati izizi mosakhala bwino. Ndinakudulani pa nkhani ya Dornier. I thought you should wind up on that one. Ndinaona munali ma notes. Ayi, ndimangofuna kumaliza kunena kuti ayi, Dornier ndi ndege ya Malawi Defense Force, ndipo mmene ndinakambira kuyambirira kuja kunena kuti adayipanga ncholinga chonati ikhale transport airplane, kapena kuti yonyamula asilikali, makamaka akhala kuti mwina wapita ku nkhondo kapena malo ena. It's not necessarily yomenyera nkhondo, koma ndi yonyamula asilikali. Kuchita transport kuchokera malo amodzi kupita malo ena. And inu amene munakwerapo Dornier mukuidziwa kuti ngakhale mipando yake imene imakhalira ndi ndege yonena kuti is a transporter plane, koma ndinene kuti ndi yakale ndithu and ndi ndege zochepa zimene still they are in operation pakadali pano. Koma nkhani kwambiri ndionena kuti tamva, tamvesedwa zonena kuti transponder ya ndegeyi, monga anafotokozera mzanga Wanda kunena kuti makina amundege imeneyi akukhala ngati kuti akuoneka kunena kuti amudera la Chikangawa. Chifukwa chake Mwina funso lina limene ndinayiwala lofunikira kwambiri, kuti kuti ngati ili mlengalenga, mafuta idakali nayo? Yeah, now, but that is now speculation. Idakhala kuti idakali Because 10 o'clock ndi mawa. Yes, yeah. This, no. This is quarter to 6. No, I think chimene pachitika ndi za ngozi zokhuzana ndi ndege, zonena kuti ma hours akamakhala kuti akupitilira, pamakhala kuti sopano mukukhala ngati mukuchepesa the kuthekera kuona kuti ndege itakhala kuti idakali mwamba. Chifukwa cha nkhani ngati zimenezo zo, one, nkhani yonena kuti mafuta; two, anthu amatha nthawi zina kuiona kuti ndege mwamba; three, anthu amatha kupanga communicate. Kumbukirani kuti mwambamo muli ma communication messages osiyanasiyana, amatha kuipanga pick. Tinakamba za radar system, anakathanso mwina kuipanga pick inakakhala kuti still in the air. But as we speak, achita officially affirm, confirm kunena kuti radar system sikutha kuipanga pick, meaning sakutha kuiona mwambamo. Ndiye mwina pali mavuto ena sitikudziwa, chifukwa tanena kuti that would now be speculative. But so far what we know is kunena kuti the search mission has begun. Anthu, magalimoto akukhamukira ndithu chakuchikangawa ndi malo ena amene akuganizira kunena kuti mwina ngakhale kuti nduku, mwina ngakhale kuti nduku. But for now, mene anena anzanga, tiyeni tidikire kuti relevant authorities ndi amene atipase information. Wanda Msisha. Titha kumakhala kuti timasiyana anthu zikhulupiriro, chanichani, but this is the time ngati dziko timabwera pamodzi ndikupanga chinthu chimodzi kuti tikuwafunira zabwino anzathu amene ali mu ndege imenemo. We hoping for good news kuti mwina mwake panangokhala ka problem kena kake, but apapa mpamene timaoneka kuti Amalawi ife ndife anthu ogwirizana kuti no, yes, I think pali kuti sitikutha kulumikizana nawo ndi anthu amenewa, but anthu tonse, chonde, Let's hope for the best. Let's hope for the Let's best. hope for the best. Usakhale munthu womafuna kubweresa nkhani zaboza zoyipa. Yeah, and just on that point, tayamba kale kumva ma conspiracy theories ambirimbiri, anthu kulemba ayi zakuti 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 zakuti. Again, I don't know kuti tingamachite kubwereza motani kwa pa Germany kuti mphini yobwereza ndimene imawala. Ndefe tifuna tiyiwalise ndithu Amalawi, izizi si nkhani zamasewera, si nkhani zotchukirapo. Tikukamba za miyoyo ya Amalawi 9 komanso mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, vice president, ndi mkazi wake ndi anthu Amalawi ena amene ali nayo mndegemo. Ndiye ndi nkhani yokuti kutikhuza, and I'm sure kuti pano tikukamba pano maiko osiyanasiyana amva kale, and I'm sure they even communicating to the state president zoti mwina tithandizapo motani. So ngati anzathu kunja angamakhale ndi maganizo ofuna kutithandiza, what more ifeyo ngati Amalawi? Ndimafuna ndinene ndithu motero. Mwamaliza pamenepo. ndimafuna ndigwirizane nanu inu kodi amwapatsa dzina masiku ano? Amaphang'ombe. Amaphang'ombe. Mundifotokozera kuseri chifukwa ndangomva. Inu Amaphang'ombe, ngakhale sine kulimvetsa dzina kumene lachokera, ndinu Amsisha, kunena kuti andigwirizane nanu, this is a serious matter. Yes, it is. And tikulankhula za vice president wa dziko. Ndiye wina asatchukirepo pa nkhani imeneyi. Ayi. Komanso inu Amalawi, samalani, chifukwa wina analemba kunena kuti ndege yatera. Ndege yatera palilongwe. Tikhale serious, tikhale serious as a people. We are talking of number two. Komanso kunena kuti even if fail to come here, we spent even an hour kutsutsana mmene timatsutsana kuti iya, titere, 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 because we want to come here with facts. And the next time tikabwera, sitingobwera pano kudzasewera ya. Ndiye ndimafuna ndinene kuti Amalawi alipo ena amene akadzuka, kaya amafuna kuti apeze ma likes ambiri, kaya kuti kaya zikhale bwanji, they just wake up kuti kulero ndilembe za Awayana, alero ndilembe za Awanda. Awanda. Tisamatero iyayi. Social media, it's a very important tool. Let's use it. Tikhoza kuphunzirapo zinthu zambiri pene paja. Ena amapanga mpaka sukulu pa social media. Ndiye ndimafuna ndinene kunena kuti our page, Times 360, tikhala tikuchita update ifenso pano. Tikamva china, mutiona tikubwera. Be look out on the credible news. Nkulakwa kuyankha choncho? Ayi, kuti osamangomva zina zikudwalitsani. Ndiye ti mudzi also question, because there is a lot of fake news going on mdziko muno, ngakhale around the world. So always cross check, cross check, cross check and cross check. Mawu omaliza ine ene? Ayi, mwatseka bwino. Tilonjeze kuti tibweranso nkupereka ma update mmene akuchitikira, kandi news zathu, kandi ma programs athu mosatira, kandi mapepala athu pa wireless, pa TV. Tikuziwa kuti tinali pano pa radio komanso pa TV imene akutsatiramo. We continue kuwauza Malawi malingana ndi mmene zikubwerera ma facts. Yeah. Ayi, pamene panso ndiye pamapeto pa programu yathu yapadera, What We Know This Far. Nkutheka kuti mwatipeza kumapeto. As we conclude, ndege imene yanyamula vice president inakanika kutera mmawawu cham'ma 10 koloko ku Mzuzu ndipo idabwerera. Kenako akuti amene amaona za ndege adayo adaona kuti yathawa pa kauniuni wa ndege. Ndipo madzulo ano Mai Colleen Zamba awa SPC atulutsa chikalata kunena kuti nzoonadi, ndege imeneyi sikuoneka, ndipo a president adziwitsidwa kale. Amayenera kunyamuka madzulo ano kupita ku Bahamas, koma sanyamuka mpaka zimenezi zidziwike mutu wake. And akuluakuluwa anabweretsanso information ya transponder, kunena kuti akatobwanya akuti kumaoneka kuti ndegeyo ili around Chikangawa area. Ndikuzifotokoza bwino, eh? Yes. Ehe, ikuoneka kuti ili around Chikangawa area, and that's all what we know at this hour. Ine ndi Brian Banda, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano. Ndinali ndi Wayana Chunga komanso Wanda Msisha. If we have more details, musatalikire, will be on Facebook, will be on radio komanso pa television. Mwakoma nonse, ndipo we wish the Right Honorable Saulos Klaus Chilima and his spouse komanso anthu onse amene ali mu ndege imeneyi, we are hoping and praying for the best. This is Times Television, and on this network the news always comes first.